Já, það leikurinn á morgun, við erum hérna á leikvangnum sem eru notaðir á HM í sumar. Hvernig líst þér á aðstæður? Mér líst bara vel á hana, þetta kompakt völlur og þeir greinlega eitthvað aðeins í framkvæmdum og smá langt í land ennþá en þetta verður bara gaman að kljást við Kanadamenn og upplifa kannski þeirra stemningu í þeirra sokker eins og þeir orðaða frekar í fótbolta en þetta verður bara gaman. Smá kuldi þetta? Já, þetta ekkert sem við erum ekkert vanir á pre-season heima á Íslandi kannski og sumir leikmenn náttúrulega í Englandi og fleira í einhverja ákveðna marga daga en þetta bara það sem fylgir þessu, það ætla að vera góður, þetta geta að spila leiki við hvaða aðstæða sem er. Áhugavert verkefni, ertu búinn að byrjunarliðið orðið klárt? Já, það er orðið klárt sko, við ætlum bara að reyna að fylgja eftir þess að við vorum að gera vel á síðasta ári og búin að fara mikið í bara æfingar og fundi hvað að fá úrskýðir sem að strákarnir kannski skilji betur hver marginn er lítill á þessu leveli, hvað þarf að gera til að fara alla leið og svona vera sammála um hluti, ræða innbyrðis, mynda kemistri milli leikmanna og bara til að auka skilning okkar allra á hvað þarf til og svo byrjuðum við fyrsta landsliðsverkefni á A-liðinu núna í ár og þá þarf actually bara ekki nóg að tala heldur það líka að sjá okkur að framfæri í leiknum og sjá og erum á rétti leið, þannig að vonandi erum við fljótir að pikka upp það sem frá var horfið, það þurfum ekki að eyða kannski 1-2 leiki að fara aftur á byrjunarreit og það hugnast mér ekki. Allir leikfærir, allir í hópnum fyrir morgundag? Já, það allir leikfærir og allir bara í góðu standi og eins og segja, æfingar hafa gengið vel og þessu tímapunkti er kannski svona menn kannski laskar eða kannski þreyttir sem eru búin að spila mikið, aðrir minna, sem eru að koma úr meiðslum og þess vegna, þannig að við þurfum svolítið að fara varlega kannski með suma og svo líka gefur okkur bara tækifæri á að æfa okkur fyrir gluggann í haust þar sem verða margir leikir á stuttum dögum, þannig að ég held að munu margir fá mínútur í þessum glugga. Það eru 8 skiptingarleiðar og getur alveg leyft þér að flæða eitthvað á hópnum, ertu að fara að gera það á morgun? Já, þetta er svona bland í poka, þú vill helst ekki að fara til einskis með það að eyðileggja taktin í leiknum bara með því að skipta bara til að skipta en að því sögðu það sem ég sagði áðan að sumir þarf að passa þess vel upp á og sjá til þess að þið verða feskir að þá mögulega þurfum við kannski að skipta meira en ella og höfum leyfi til þess en ég vil helst samt ekki að taktin úr leiknum fara úr skorðum. Getur að gefa okkur eitthvað einsinn í byrjunarlið, hvernig ætlar að stilla þessu upp? Við erum náttúrulega bara með hrikalega góðan hóp, það vantar töluvert, það vantar líka strákar sem stóðu sig mjög vel með 20-landsliðinu, núna í gær í frábærum sigri, þannig að þetta fer alltaf að verða með hverju árun heldur bara sterkari og erfiðari og leiðilegri hausverkur að velja liði en ef við lítum á að glasið sé allt hálf fullt þá er það líka jákvætt hvað við erum að framleiða mikið af góðum leikmönnum en svo líka bara til strákana kannski þá er þetta alltaf sem þeir skilja mjög vel sjálfir að á endanum er þetta alltaf bara frammistöðulega séð bæði í taktík og tækni og skilning sem gerir það verkum að þeir enda framar eða aftar í gókunaröðinni. Það voru einhverjir sem skiluðu sér svona seinna í þetta verkefni og allt það, einhverjir svona smá örðuleikar sem kom upp, hafði það einhver áhrif á undirbúningi? Nei, alls ekki, það var bara reddað með þeim saman sko, engin áhrif, ég meina það gerist alltaf eitthvað í hverjum glugga og við erum bara með geggjað staff sem díla bara við það og alltaf ná að redda hlutunum þannig að það verði til þess góða og þannig að það er ekkert sem við höfum áhyggjur af. Þú ert alveg búin að tala um þessa pressu sem að náttúrulega Kanadamenn eru þekktu fyrir og Jesse Maas, þess að þú hittir hann nú í gær og hvað fór ykkar á milli? Já, ég var bara rósónu fyrir liðið hans, minnir að ég hef sagt við hann að þetta fara að líkjast þínu liði og hann bara játti því, ég meina hans leikstíll sem að greinilega ekki allra með að við frétnar heima að hann er mjög dýnamískur og intense og þetta verður kannski að mörguleyti við höfum ekki alveg spilað við svona lið áður. Frakkarnir náttúrulega frábært lið en þeir eru ekki bent eitthvað
Red Bull kerfi í pressu og þetta verður áhugavert. Sem þýðir það að við fáum lítið andrými með boltanum og æfingarnar núna hafa actually farið í það mikið að finna lausnir gegn þessari pressu. En svo þegar að hólmenn er komið þá þurfa menn að hafa hugrekki og taka réttar ákvarðanir og sína réttar skilningar. Það sé svolítið leiðin going forward að við þurfum leikmenn sem að fá meira og meira skilning á það sem við viljum ná fram í okkar leik og possession hlutin er stór hlutur á því en svo líka ná í úrslit og vera með gott game management sem að ef við förum aftur inn að fræga Úkraínleika þá var sterkur fókus í 82-83 mínútur en í þessu leik, eins og ég alltaf tönglast á með þetta game of marches þvælu og þá þarf hann núna að vera í 90 mínútur pluss. 25-30.000 áhorfendur sem eru vantarlega að hringa þeir náttúrulega búa sig undir HM. Segðu ekki bara við fólki heima að stilla inn og kíkja á hana leika. Þetta verða góð skemmtun þráttur að vera vináttulandsleik. Jó, að mæta liðið sem eru að fara á HM, það hlýtur að vera að gefa svo ekstra krydd. Ég meina, ef ég var í leikmann Kanada myndi ég vilja tryggja mig farseðilinn með góðri frammistöðu. Þannig ég held að þetta verði ekki venjulegur vináttuleikur fílingur sem að raun og veru áaldri að vera í landsleik, hvort sem er alvöru leikur eða vináttuleikur. Þú ert alltaf að representa þína þjóð og vilt gera vel og vilt halda sætinu í hópnum, þannig að ég held að verði high octane leikur á morgun og vonandi góð skemmtun.